teie ees on Duubel, see on jätkuvalt Õhtulehe iganädalane filmisaade, kus me räägime filmidest. Kes meist ei tunneks Sipsikut, ühte kodumaise laste kirjanduse kuulsaimat tegelast? Tada! Ja siin ma olen teie teenistuses! Hopla! Kõndiv ja rääkin nukk ja tark ja lõbus! Noh, eks ma püüan! Eno Raua lood ilmusid raamatu kujul muidugi juba 60. Alguses, seega tekib väike küsimus, et miks läks filmi tegemisega nii kaua aega, aga samas parem hilja kui mitte kunagi? Vaatajaid ootab ees klassikaline pajatus tüdrukust nimega Anu ning talle kuuluvast kaltsunukust nimega Sipsik. Kui talle aga Sipsiku kinkinud vanem vend Mart kooli läheb, jääb Anu üksi. Nii ärkabki Sipsik just kui võluväel ellu, et tütarlapsele seltsi pakkuda. Ees ootavad imelised seiklused. Rääkiv nukk, et nagu päriselt ka või? Noh! Härra kõike teadja, vanaema ütleb, et kui sa suu kinni paned ja ette kujutad, võid isegi sina midagi kuulda. Tegemist on lihtsa ja ilus animatsiooniga, mis suunatud teoreetselt eelkõige pere kõige pisematele. Ent samuti leiavad siit miskit ka need inimesed, kes Sipsikuga koos üles kasvasid. Ja hei, kui selgubki, et tegelikkuses see film ei sobi isegi kassi saba alla, siis vähemalt on selle kestuseks kõigest 1 tund ja 14 minutit, mis tähendab, et ei pea kaua kannatama. Öelge, kui te olete seda korra varem kuulnud. Ilmselgete psühholoogiliste probleemidega noor laps, kõhe mõis, äärmiselt õõvastav portselonist nukk, valjud klaverinoodid ööpimeduses. Ja see on järjekordne klišeeline õudusfilm, mis see kord kannab sellist suupärast nime nagu Brahms / Poiss 2. Gotcha. Rohkem sõnu tõenäoliselt polegi vaja, sest sarnase sisuga filme oleme tutvustanud ja nende eest hoiatanud selles saates kordades varemgi. Is this your new friend Brahms? What are some of the things you talk about? The other families, he's loveless. You want to take the doll away from him? Yes. Hetkel ei ole teada ei Rotten Tomatoes skoora ega IMD punktid, aga küll monteerija paneb need hiljem ekraanile ja kui see saab olema positiivne film, siis oi blää, kui piinlik mul on. It's fun to be scared sometimes, huh? Lisaks eelpool mainitulile jõuavad kinno ka dokumentaalfilm Kihnulapsed ning ajalooline biograafia Kalašnikov. Ja see oli Duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!